everyone, welcome to Career Class. So আজি আমাৰ daily current affairs video to আৰম্ভ কৰা আগতে এইখিনিতে এটা important announcement আছিলে Career Class main specific এটা power pack package লৈ আনিছে যিহেতু APSC prelims already হৈ গল আৰু APSC tentative calendar অনুসৰি mains তেওঁলোকে conduct কৰিব জুন or জুলাই so সেই ক্ষেত্ৰত আমি এতিয়াৰ পৰা আমাৰ প্ৰস্তুতি চলাই নিব লাগিব right so আমাৰ Career Class এইখিনি package লৈ আনা হৈছে যত main stage series আপোনালোকে avail কৰিব পাৰিব at 7000 যত থাকিব 4 খনকৈ papers per set 4 খনকৈ paper থাকিব right আৰু the cherry on the top is that আপোনালোকে within 48 hours গুটে feedback খিনি লব পাৰিব right so আপোনালোকে কেনেকৈ test series টো লিখিছে কিমান attempt কৰিছে আৰু কি কি enhancementৰ প্ৰয়োজন গুটেখিনি feedback আপোনালোকে within 48 hours পাব লগতে mains guidance এটাও লৈ আনা হৈছে so সম্পূৰ্ণ ৰূপে আপোনালোকক নাৰ্চাৰ কৰা হ'ব 2 classes daily থাকিব আৰু 9000 ত আপোনালোকে এটো avail কৰিব পাৰে আৰু এটা combo package লৈ আনা হৈছে যত test series আৰু mains guidance আপোনালোকে পাব for 15000 right আৰু যদি আপোনালোকে ভাবিছে যে মোৰ GS2 বা GS1 এখিনি মোৰ ঠিকে আছে but মই ethics বা international relations এনেকুৱা কিছুমান individual subject লব বিচাৰিছো সেই ক্ষেত্ৰটো আপোনালোকৰ কাৰণে এনেকুৱা সুবিধাজনক কৰি 2500 দি আপোনালোকে ইন্ডিভিজুৱেল সাবজেক্টস খিনি এভেইল কৰিব পাৰিব লগতে যদি আপোনালোকে ভাবে যে দুটা সাবজেক্ট মই লও তেতিয়াও আপোনালোকে এভেইল কৰিব পাৰিব for 4000 ৰাইট সো এই গুটি প্যাকেজ খিনি আপোনালোকৰ যেনেকে ইন্টাৰেষ্ট খিনি এলাইন হয় ৰাইট যেখিনি আপোনাৰ প্ৰয়োজন হয় সেইখিনি এভেইল কৰিবলৈ হলে আমাৰ এই তলত দিয়া নম্বৰটোত আপোনালোকে কল কৰিব পাৰে ৰাইট আৰু কিবা যদি কোৱেৰিও থাকে সম্পূৰ্ণৰূপে আপোনালোকক কোঅপাৰেট কৰা হ'ব ঠিক আছে অলৰাইট সো আজিৰ টপিক সমূহ আমি আৰম্ভ কৰো আমাৰ ফাৰ্স্ট টপিকটো লোৱা হৈছে দা আসাম ট্ৰিবিউনৰ পৰা GST growth এটা ইম্পৰ্টেন্ট বিষয় হয় মেইনস পার্সপেক্টিভ আমি যদি চাও GS পেপার 2 সন্দৰ্ভত বা GS পেপার 3 প্লাস GS পেপার 5 ত হুটা যথেষ্টখিনি probability আছে কাৰণ আমি যদি কারেন্ট কনটেক্সটটো চাও আমি গম পাম যে Assam has done a good job of GST collection with its GST growth at 25% emerging as the second best in the country দেখিছে সো ভাৰতবৰ্ষৰ ভিতৰত আটাইতকৈ বেছি GST কালেকচনৰ ক্ষেত্ৰত অসম দ্বিতীয় স্থানত আছে ৰাইট প্ৰথম স্থানত মিজোৰাম আছে হেখিনিও আমি চাম সো যেহেতু অসমে ইমান ভাল পারফর্ম কৰি আছে উইথ ৰেসপেক্ট টু GST কালেকশন হে সন্দৰ্ভত হয়তো GS পেপাৰ 5 ত প্ৰশ্ন সুধিও দিব পাৰে হয়নে সো ফাৰ্স্ট আমি বুজিব লাগিব GST নো কি হয় So GST was introduced in India on 1st July 2017 right 2017 চনৰ 1st July GST enroll কৰা হৈছিল আৰু হে সময়ছোৱাত এটা ডাঙৰ হলহলনি কৰা হৈছিল ট্যাক্স ৰিফৰ্মছ ক্ষেত্ৰত right so marking a significant milestone in tax reforms and economic integration goods and service tax is a comprehensive indirect tax মনত ৰাখিব levied on supply of goods and services across India আগতে আমি দেখিছিলো আমি যদি সামগ্ৰীসমূহ ক্ৰয় কৰো বহুত খিনি আসলে ট্যাক্সেস দিব লাগিছিল ৰাইট VAT দিব লাগে এক্সাইজ ডিউটি দিব লাগে সার্ভিস ট্যাক্স দিব লাগে সো ইমান খিনি ট্যাক্স এসোসিয়েট হৈ লাষ্টত এই কনজিউমাৰে বেছি ভাৰটো লব লগা হৈছিল হয়নে সো হেবিলাক স্ট্ৰিমলাইন কৰিবলে এটা গুটে স্মুথ আউট কৰি দিবলে হয়নে সো হেকানে GST লৈ আনা হৈছে so it replaces multiple indirect tax levied by the central and state government such as excise duty hog service tax value added and others right so এইবিলাক সব এটা GST লে ট্ৰান্সফর্ম কৰি দিয়া হল হয়নে so GST is aimed at simplifying the tax structure reducing tax evasion and fostering economic integration across states right say for example আজি এটা manufacturing unit যদি পেন এটা right তেওঁলোকে produce কৰিছে so পেন টো লগত বহু যথেষ্টখিনি কষ্ট এসোসিয়েট হৈ থাকে so হে manufacturing unit টোৱে পেন টো কি হল 10 টকাত বিকিলে ঠিক আছে কাক বিকিব হোলসেলাৰ সকলক বিকিব হয়নে সো লগতে তেওঁলোকৰ মাৰ্জিন টো হুমাই থাকে প্ৰফিট মাৰ্জিন ইত্যাদি আৰু যেটো সৰকাৰক তেওঁলোকে ট্যাক্স দিব হেখিনি হুমাই থাকে right it is a wholesaler এই পেন টো 10 টকাত ক্ৰয় কৰিলে তেওঁ যে ৰিটেইলাৰ সকলক দিব তেওঁটো নিজৰ প্ৰফিট মাৰ্জিন এড কৰিব লাগিব right so তেওঁ হে সামগ্ৰীটো হয়তো 12 টকাত ক্ৰয় কৰে কিন্তু হে 12 টকাত ক্ৰয় কৰাৰ পাছত যেহেতু সৰকাৰৰ ট্যাক্স ইত্যাদি দিব লগা হয় right so হেবিলাক এড অন হয় কি কৰে গুটে বস্তুটো যেহেতু ট্যাক্স এড হয়
হেতু আকো হয়তো 15 টকা ৰিটেইলাৰ সকলক দিব লাগিব ৰাইট আকো হে যে ৰিটেইলাৰ সকলে কনজিউমাৰছ সকলক যে দিব ৰাইট এটা তেওঁলোকতো প্ৰফিট মাৰ্জিনটো এড কৰিবই ৰাইট নহলে তেওঁলোকেনো কিয় কামটো কৰিব সো লাষ্টত গৈ হে যে 10 টকা পেনটো হয়গে 20 টকা আৰু এই যে 20 টকা ভাৰটো কোনে দিয়ে কনজিউমাৰছ সকলে দিয়ে দেখিছে কিমান বেছি ট্যাক্স য'ত ত'ত ট্যাক্স থকা কাৰণে ইমানখিনি গোটে ভাৰটো কনজিউমাৰছ সকলে লয় এটা যেতিয়াৰ পৰা জিএসটি এনৰোল কৰিলে সো এটা ম্যানুফ্যাকচাৰিং ইউনিটত কি হ'ল 10 টকা যদি পেইনটো আছে ৰাইট হে যে হোলসেলাৰে 10 টকাত কিনিব এটা তেওঁ যেটো ট্যাক্স গভৰ্নমেন্টক দিব লাগিব হেতু হে প্ৰফিট মাৰ্জিনৰ ওপৰতহে বেস কৰি দিব লাগিব সে সাপোজ 10 টকাত যদি 10% তেওঁলোকে ট্যাক্স লগাইছে বা 10% তেওঁলোকে যদি প্ৰফিট মাৰ্জিন ৰাখিছে দ্যাট ইজ 11 rupees হয়নে সো হে 10% ওপৰত যেটো ট্যাক্স হ'ব হেতু ওপৰতহে GST দিব লাগিব সো তেনেকে গৈ গৈ হয়তো এতিয়া পেইনটো যত আগতে 20 টকাত দিব লগা হৈছিল এতিয়া হয়তো 15 টকাতে লাভ কৰিব পাৰিব দেখিছে সো তেনেকে যিমানখিনি ভাৰ হুম কনজিউমাৰছ সকলে উঠাই আছিল হেখিনি ৰিলেক্স কৰি দিয়া হয় ৰাইট আৰু বেছি স্ট্ৰিমলাইন কৰি দিয়া হয় অলৰাইট তাৰপিছত আমি দেখিছো ফিচাৰ্স এন্ড প্ৰভিজনছ অফ GST যদি চাও আমি গম পাও ওয়ান নেশন ওয়ান ট্যাক্স লয়না হৈছে সো আপোনালোকে দেখিছে সাকে এটা ট্ৰেন্ড আনিছে আমাৰ ভাৰতত যে ওয়ান নেশন ওয়ান ৰেশন কাৰ্ড হক ওয়ান নেশন ওয়ান ইলেকশন তেওঁলোকে এতিয়া আনিব চেষ্টা কৰি আছে আৰু এইটো যেটো GST আনা হৈছে দ্যাট ইজ ওয়ান নেশন ওয়ান ট্যাক্স ৰাইট যাতে সব স্ট্ৰিমলাইন হৈ থাকে So GST follows the principle of one nation one tax aiming to create unified national market by harmonizing indirect taxes across the states দেখিছে So হেতু vision লৈ কিনি এই GST এনৰোল কৰা হৈছে আৰু আমি GST ক্ষেত্ৰত সাম ডিফাৰেন্ট কাইন্ড অফ GST থাকে যেনে ধৰক CGST হক SGST বা IGST So CGST কি হয় that is Central Goods and Service Tax এটো সেন্ট্ৰেলক দিব লগা হ'ব So this is tax collected by the central government right so SGST আমি যদি চাও that is this tax is collected by the state government এটা আপুনি যদি কবা ডাইন কৰিবলে যায় say for example that 5000 bill হৈছে right plus তেওঁলোকে হয়তো কিবাটা GST লগাব হয়নে তাৰ যদি suppose for example 500 লগাইছে so তাৰ 250 হয়তো সেন্ট্ৰেলৰ ফালে যাব আৰু the rest 250 হয়তো ষ্টেটৰ ফালে যাব right so তেনেকা ধৰণৰ কৰা হৈছে আৰু লগতে IGST আছে এটো কি হয় integrated goods and service tax so this is the tax collected on interstate transactions so interstate transactional ক্ষেত্ৰত IGST লাগু হয় right so কাৰোবাৰ হয়তো বিভিন্ন জায়গাত বিজনেস আছে right আজি কাৰোবাৰ হয়তো গুৱাহাটীত আছে কাৰোবাৰ হয়তো মুম্বাইত থাকিব পাৰে so এই ক্ষেত্ৰত এনেকুৱা ধৰণৰ IGST লাগু হয় right লগতে বিভিন্ন ধৰণৰ tax slabs আনা হৈছে এখিনি জনাটো ভাল so GST has multiple tax slabs to categorize goods and services based on their nature and essentiality যেনে ধৰক 5% 12% 18% 28% right so এখিনি হৈছে tax slabs আৰু কিছিমান সামগ্ৰী tax বা GST পৰা আতৰাই ৰখা হৈছে exempt কৰা ৰখা হৈছে যেনে ধৰক basic food items right so basic food items ত কোনো ধৰণৰ GST লাগু নহয় so এখিনি কথা আমি জানি থটো ভাল লগতে alcohol for human consumption has also been exempted from the purview of GST right যদি আপোনালোকে দেখিছে ষ্টেটত যদি কিমান alcohol ইত্যাদি এনেকুৱা wine shop থাকে হেখিনি GST তাৰ লাগু নহয় লগতে petroleum products হক right এইখিনিটো আসলতে GST লাগু নহয় ঠিক আছে সো এইবিলাক প্ৰিলিমছ পার্সপেক্টিভ ইম্পৰ্টেন্ট হয় হৰ তথ্যসমূহ এতিয়া আমি চাম GST growth in Assam যেহেতু আমি কৈছো অসম দ্বিতীয় স্থানত আছে right so Assam GST growth rate was 25% marking it the second best in the country right so এই ক্ষেত্ৰত হয়তো প্ৰশ্ন খুদিবও পাৰে আৰু Mizoram has the highest growth দেখিছে 52% Mizoram 52% highest growth দেখিছে আৰু অসম আছে তৃতীয় স্থানত with 25% growth right So GST revenue collection in Assam increased from rupees 15,513 crore in April 2023 to 1,895 crore in the year April 2024 দেখিছে so কিমান বেছি সাংঘাতিক ধৰণে ইনক্ৰিজ হৈছে আৰু আমি এটো মানি চলিব পাৰো যে নৰ্থ ইষ্টত যথেষ্টখিনি GST ক্ষেত্ৰত ভাল পাৰফৰ্ম কৰি আছে ৰাইট সো হেখিনি কথাও আমি ক'ব পাৰো So কি ফ্যাক্টৰস এনেকুৱা ধৰণৰ ট্ৰান্সফৰমেশন আনাত সহায় কৰিলে হেখিনি আমি জনা ভাল হ'ব so growth of an eco-friendly industrial atmosphere লোৱানা হল right তাৰছত investment friendly policies for ease of doing business তাৰছত normalization of law and order
আৰু ক্লোজিং গ্যাপছ ইন দ্য টেক্স কালেকশ্যন সো এই সমূহ ফেক্টৰছৰ ফলত আমি দেখিছোঁ ইমানখিনি ভাল পাৰফৰ্ম কৰি আছে য'ত অসম আজি দ্বিতীয় স্থানত আছে ৰাইট আৰু এটা কথা আমি জানিব লাগিব যে অসম হৈছিলে যে ফাৰ্ষ্ট ষ্টেট টু ৰেটিফাই দ্য GST বিল ৰাইট সো দিছ ইজ ইম্পৰ্টেণ্ট ফ্ৰম প্ৰিলিমছ পইণ্ট অফ ভিউ আৰু আমি যদি অসমৰ নিজৰ টেক্স কালেকশ্যন যদি চাওঁ সো উইটনেছিং ইন 18% গ্ৰোথ ইন দ্য ষ্টেট টেক্স কালেকশ্যন অভাৰ দ্য পাষ্ট ফিউ ফাইনেন্সিয়েল ইয়েৰ indicating increasing economic activity, improved compliance and effective revenue administration. Right? So, এই ক্ষেত্ৰত আমি ক'ব পাৰোঁ যে ভাল revenue administration হৈছে। সেই ক্ষেত্ৰত আমি ইমানখিনি tax collect কৰিব পাৰিছোঁ। Right? So, what are the significance of GST? এইখিনি আমি জনাটো ভাল। প্ৰথম কথা হৈছে unprecedented transformation লৈ আনিছে। So, the introduction of GST brought about a significant change in India's tax system by replacing multiple indirect tax with a unified tax structure, right? So, he base 2 asole expand korat hohai koile. So, streamlining indirect taxation, GST sought to streamline the complex indirect taxation prevalent in India by introducing a single tax applicable to the supply of goods and services across the country. Aru ekhini data ami kobo paro, right? So, this simplification has intended to benefit India's vast population of 1.4 billion citizens by reducing tax-related complexity and promoting economic efficiency. All right, so these are some of the significance. Logote ami dekhisu expansion of taxpayer base. So agote tax evade koribole jothesto kri chesta koise bahut loopholes asile, but ite ki hoise apuni diboi lagibo, nidile nohobo, apnar business to ag nabahibo, apuni bile napabo jodi apunalok contractor hoy ityadi, right? So bikhekko business khetrot contractor hog business opportunities hog GST ita bahut besi vital element hoy poise, right? So one of the significant achievement of GST has been expansion of the taxpayer base. So taxpayer base to ami dekhisu jothesto expand hoise. So number of registered taxpayer increased from 63.9 lakh in 2017 to over 1.4 crore, indicating a broader tax compliance net and greater participation in the formal economy. Dekhise so ei tothyo homo handy koi rakhok jod agote before GST ami dekhislu 63.9 lakh asile taxpayers june registered asile aji porjonto joti ami sao there is 1.4 crore, right? So logote contribution to the compliance with digital reform, so transition of online GST very important, filing and payment system along with the integration of technology for tax administration facilitated smoother compliance process and enhanced transparency in the tax collection and reporting, right? Bahut ki transparency ahi gol jehetu ami koisu apologe online GST file koribo pare ityadi, all right? So these are some of the significance of GST, right? Kintu there are certain challenges as well, hekhiniu ami sabo lagibo, that is complexity in compliance. So business often struggle with understanding the adhering GST regulations, especially smaller businesses with limited resource. Very important, right? Karon iman besi tar terms and conditions ase aru iman besi regulations ase jibla khudro bibokhay teolokor bahut khini okhubida ahi pore, hoyne? So ite teoloke prottek bochore ba prottek mahe tax file koribo lagibo, যদিও তেওঁলোকে একো আহা নাই তেওঁলোকৰ বিজনেস একাউন্টত তথাপি তেওঁলোকে নীল যেটো হেতু এপ্লাই কৰিব লাগিব। তাৰ ক্ষেত্ৰত হয়তো যাক আপোনালোকে কামটো দিছে সিএ হগ ইত্যাদি হেখিনি মেইনটেইন কৰা যথেষ্টখিনি অসুবিধা আহি পৰে, হয়নে? আৰু আমি দেখিছো বিভিন্ন ধৰণৰ ট্যাক্স স্ল্যাবছ আছে, সো হেখিনি বহুত বেছি কমপ্লেক্স হৈ পৰে। Technology infrastructure am khetor ami dekhisu adequate technological infrastructure is crucial for smooth GST implementation, but many businesses particularly in the rural area face challenges in adopting and utilizing digital platform for GST compliance. Ai bahute bujie na pai ki koribo laibo ki kotha, hoine? So he khetrot eta proper awareness dia ba teoloko okoman hojak loyanat bahut importance ahi porise. Logote tax rate classification of khetrot, so classifying goods and services into different tax slabs can be complex and subjective, dekhise? So kontu hamogri kod dibo ki kotha kontu slabs under anibo hetu bahut besi asole complex hoy pore, so leading to disputes and confusion among business and taxpayers. Ei khetrot ami dekhisu judiciary bahut overburden hoy ase, right? Bahut case petition ityadi goi ase, he hondobo streamline koribole eta GST tribunal anaru kisman processa cholai ase, hekhini ami sam ahibologe din bilakot. Logote combating tax fraud remains a challenge. So tax fraud kisman to hoy thake,
right GST আনা পাছতো কিছুমানে হয়তো বস্তু সামগ্ৰী লৈছে সেই GST যিখিনি পালে হেটো আকৌ বেলেগ কামত কিছুমানে ইউজ কৰি লব পাৰে হয়নে সো এনেকেও কিছুমান ট্যাক্স ফ্ৰড হৈ থাকে alright so these are some of the challenges now based on this topic at a mains perspective question dia hoise how has the implementation of GST transformed India's tax landscape and what are the key benefits and challenges associated with this transformation right so it is 15 marks of question within 250 words apnaloke practice koi sabo pare moving forward our next topic to lua hoise the Assam Tribunal opera gender parity in politics বহুত ইম্পৰ্টেন্ট এটা বিষয় হয় জিএস পেপাৰ 2 হন্দবত হুদিব পাৰে ৰাইট লগতে জিএস পেপাৰ 1 তো হুদিব পাৰে হয়নে সো এনেকুৱা টপিক বিলাক বহুত বেছি ইম্পৰ্টেন্ট হয় আৰু আমি দেখিছো যোৱা বছৰ মেইনছত বিশেষকৈ APSC জিএস পেপাৰ 1 যথেষ্টখিনি women related প্ৰশ্ন হুদিছিলে ৰাইট সো ইয়াৰ পৰা আমি যি তথ্য পাম সেইখিনি হ্যান্ডি কৰি ৰাখিলে পাছত যদি women related কিবা প্ৰশ্ন হুদে তাতে আমি এইখিনি কথা দাঙি ধৰিব পাৰিম So current context to hoise the recent women political leaders to WPL summit in Athens underscored the imperative of enhancing women's political empowerment globally. So emphasizing active participation and decision making roles, the summit resonate with the ongoing pursuit of gender equality in politics. Alright. So at a summit hoisile world political leaders Athens or hoise yet kinto তেওঁলোকে যথেষ্টখিনি স্ট্ৰেছ দিছে যে কেনেকুৱা পলিটিক্যাল এম্পাওয়ারমেন্টৰ প্ৰয়োজন হৈ আছে গ্লোবালি ইত্যাদি ইত্যাদি ৰাইট সো আমি এটা ভালকে বুজো কিনো কৈছে এই আৰ্টিকেলটো প্ৰথমতে আমি চাই লও women political leaders summit নো হয় কি so women political leaders summit is a major global gathering specifically for women political leaders so যে হেতু এবছৰ 106th amendment আনা হৈছে ৰাইট women ক্ষেত্ৰত ৰিজাৰ্ভেশনৰ ক্ষেত্ৰত ৰাইট so হে ক্ষেত্ৰত হয়তো এনেকুৱা ধৰণৰ প্ৰশ্ন খুদিব পাৰে women role in political arena বা এনেকুৱা ধৰণৰ সো আমি গ্লোবালি এইবিলাক কথাও মেনশন কৰিব পাৰিম যে কি ইনিশিয়েটিভ লৈছে ইন্টাৰনেশনাল লেভেলত আমি তো নেশনাল লেভেলত কমে লগতে ইন্টাৰনেশনাল লেভেলতো নো কি হয় এইখিনি কথাও আমি ক'ব পাৰিম ৰাইট সো women political leaders summit কথা আপোনাক উল্লেখ কৰিব পাৰে সো এই সামিটৰ যেটো পাৰপাস হয় that is it is a platform for female political leaders from around the world to connect share experience and discuss critical issues very important right so yet enokwa dhonor significant female political leaders সকল একত্ৰিত হয় তেওঁলোকে কানেক্ট কৰে তেওঁলোকৰ নিজৰ এক্সপেৰিয়েন্স হম শেয়াৰ কৰে আৰু ক্ৰিটিক্যাল ইস্যুছৰ ওপৰত তেওঁলোকে ডিসকাস কৰে আৰু এই যদি পাৰ্টিসিপেশনস আমি চাও কোনে কৰে it convenes head of the state government ministers parliamentarians and other prominent women leaders Additionally, experts through leaders from various fields are invited to contribute. আৰু এই summit খন প্ৰত্যেক বছৰে হয় আৰু 2024 বৰ্ষৰ যদি ফোকাসটো আমি চাও this year's summit held in Athens, Greece ঠিক আছে Athensত হ'ল focus on women role in strengthening democracies in the time of change very important ঠিক আছে সো এখিনি আমি চাই থলো ভাল লগতে ইয়াত কি এৰিয়া অফ ডিসকাশনস আসলে হেতু আমি জানাটো ভাল কারণ the year 2024 dubbed as the year of democracy দেখিছেৰে সো এই বছৰ হয়তো আপোনালোকে এসেটো পাই যাব পাৰে ডেমোক্ৰেসি ৰিলেটেড বা ইলেকশন ৰিলেটেড ৰাইট সো এনেকুৱা ব্লক কন্টেন্ট এনৰিচ কৰাত আপোনাক যথেষ্টখিনি সহায় কৰিব সো যেহেতু 2024 বৰ্ষটো it has dubbed as the year of democracy কারণ witnessing election in over 64 countries right so 64 খন কই countries ot ami dekhisu the election hobo goi ase right so underscoring the significance of political participation the WPL summit aimed to amplify women's voices and increase their influence in political leadership roles right so ya kisiman joti ami summit discussion saw eta to ami gom paiso theme to ase democracy for 21st century কি challenges ওপৰত তেওঁলোকে ডিসকাস কৰিব যেনে ধৰক টেকনলজিক্যাল ইনোভেশন সো AI ডিপ ফেক্স এইবিলাক লৈ women ক্ষেত্ৰত আৰু বেছি আমি চ্যালেঞ্জ দেখা পাও ৰাইট কিতিবা হয়তো মর্ফ কৰি দিয়া হয় ৰাইট সো এনেকুৱা ধৰণৰ বহুতখিনি মিডিয়া ক্ষেত্ৰত বা সোশ্যাল মিডিয়া থ্ৰুৱে বহুতখিনি women সকলক হানি কৰা দেখা পোৱা যায় ৰাইট লগতে সেক্সুয়ালাইজেশন অফ women politicians rising public expectation and need for the rapid decision making এইখিনি ওপৰত তেওঁলোকে ডিসকাস কৰিছিলে যিখিনি চ্যালেঞ্জেস হৈ আছে ৰাইট আৰু লগতে ইম্পৰ্টেন্স অফ পলিটিক্যাল এম্পাওয়ারমেন্ট ইয়াত এইখিনি কথাও ডিসকাস কৰিলে যে কিমান ইম্পৰ্টেন্ট হয় পলিটিক্যাল এম্পাওয়ারমেন্ট ৰাইট সো এমফাসাইজিং অ্যাক্টিভ পার্টিসিপেশন এন্ড ডিসিশন মেকিং রোলস ফর women in democracy alright
এটা কথাটো হল তাত তেওঁলোকে দাঙি ধৰিলে ইন্ডিয়া কেস ষ্টাডিটো তাত কলে ৰাইট আৰু যথেষ্টখিনি তেওঁলোকে প্ৰেইজ বুটলিবলৈ সক্ষম হৈছে ৰাইট বহুতে প্ৰশংসা কৰিছে সো ইন্ডিয়া যেটো ল্যান্ডমার্ক লেজিসলেশন লৈ না হল দ্য নাৰী শক্তি বন্দন অধিনিয়ম বিল ৰাইট women reservation bill যেটো আমি শৰ্টত ক and various empowerment schemes were cited as example for progress towards gender parity in political leadership right so kino schemes anisle hekhini ami discuss korim amar next slide first ami just gist eta loi lo about nari shakti adhiniyam bill nari shakti vandan adhiniyam bill alright so the nari shakti vandan adhiniyam seeks to reserve 33% seats in the lok sabha and state legislative assemblies for women very important aro prelims to hudisle ebosor hoine hoto bensor hudi dibo pare so it will introduce 3 new articles that is 330a 332a aro 334a and one clause that is 239aa in the constitution all right so yet ki hobo after this 1/3 of the seats in the lok sabha state legislative assemblies will be reserved for women right aro delhi to hobo aro also out of current reserved seats SC and ST 1/3 seats will be reserved for the women all right so ekhini hobo aro aji dinot joti ami saw in the current 17 lok sabha there are 82 women representative only right so ei kheto jehetu 33% reservation anise so jothesto kini amar eta vision ase je women participation aro bahibo in the political sphere all right so positive change in societies ami dekhiso jihetu iman khini schemes anise right so almost 76 years after independence the government of India has taken several steps to the schemes and campaigns to empower women so ei gute khini totho ei article to dangi dhora hoise so yar pa ami jiman khini gom pam jothesto kini kintu amar help koibo when we talk about mains all right so impact of initiatives like beti bachao beti padhao scheme yar ami dekhiso GTR pra beti bachao beti padhao scheme to ana hoise so 18% increase dekha poa goise gross enrollment ratio of women in higher education right since 2015 so ekhini totho ami kobo paro logote other initiatives and their outcomes joti ami sao tap drinking water connections provided to around 9 crore rural households since July 2019 so ei gute khini totho blak handy koi rakhibo important hoy right so 2019 sonor ami dekhiso ajir porjonto 9 crore rural household tap water connectivity dia hoise right tar pisod ami dekhiso ei je tap water to dile yar folot ki hoise improving health and reducing burden on women and girls right karon thik ase ami নর্থ ইস্টত আমি দেখিছো আমাৰ যথেষ্টখিনি পানী আছে কিন্তু কিছুমান এনেকুৱা জায়গা আছে আমাৰ ভাৰতত যত পানী আনিবলৈ বহুত দূৰ দূৰ কিলোমিটাৰ পৰ্যন্ত মানুহ যাব লাগে ৰাইট তেন মহিলা সকলকে হে দায়িত্ব ভাৰটো দিয়া হয় যে পানী আনিব লাগে প্লাস যিখিনি পানী পায় পুৰা ৰঙা ৰঙা হৈ থাকে তেনেকৈ তেওঁলোকে সেৱন কৰে সো তাৰ ফলত কি হৈছে বহুতখিনি হেলথটো বহুতখিনি আসলতে অ্যাটাক কৰা হয় right so itia jehetu tap drinking water di dia hoise aru ami dekhisu amar ohomoto kisman gaot pukhuri pani ke khai kismane ite he pukhuri pani to kiman safa ki kotha bahut khini proshno ahe tar folot kisman bemar ittadiu hoy right itia jehetu tap drinking water provide kora hoise so tar folot ami dekhisu bahut khini health improve kora hoise right aru logote jitu burden eta asle mohila hokolor opor je teoloke fetch koribo lagibo pani so he khetto to reduce kora hoise all right logote distribution of 9.3 crore LPG connection under PM Ujjwala Yojana enhancing respiratory health reducing drudgery of rural women so bahut khetot ami dekhiso rural mohila hokole basically teloge khori ba ittadi tenokare খোৱা বস্তু প্ৰস্তুত কৰে সো তাৰ ফলত যেটো ধুৱা ইত্যাদি আহে ৰাইট সো হেখিনি ৰেসপিৰেটৰি প্ৰবলেম বহুতখিনি কৰিহে আনে হয়নে সো হেবিলাক এতিয়া এড্ৰেছ কৰা হৈছে উইথ দ্য ডিস্ট্ৰিবিউশন অফ 9.5 crore LPG কানেকশন যেহেতু গ্যাস সিলিন্ডার ব্লক খিনি ক্লিন ফুয়েল হয় হয়নে সো হেখিনিত যদি আমি খাদ্য প্ৰস্তুত কৰো এনেকা ধুৱা ইত্যাদি নুলাই আৰু মহিলা সকলৰ যিখিনি হেলথ ৰিলেটেড ৰেসপিৰেটৰি ৰিলেটেড কনসার্ন আছে হেখিনি এড্ৰেছ কৰা হৈছে There's a construction of nearly 12 crore toilets under Swachh Bharat Abhiyan Gramin, right? So, agote sanitation eta bahut kini issue asile, right? So, movies ut enoka ulwa hoise, kenoka dhonor manuhor homajot
টয়লেট লৈ কিনি পাৰসেপশন আছিলে বাট সেইখিনি চাই আমি দেখিছো স্বচ্ছ ভাৰত অভিযান গ্ৰামীণ যেটো লৈ আনা হৈছে সেই ফলত বহুতখিনি টয়লেটসও কনস্ট্ৰাক্ট কৰা হৈছে nearly 12 crore toilets right so sanitation insecurity for millions of women across the country were addressed তাৰ পিছত empowering the women entrepreneurs very important so 81% of stand up India entrepreneurs and 70% of PM Mudra Yojana so a দুটা figure মনত ৰাখিব 81% and 70% right stand up India entrepreneurs and Mudra Yojana হৈ পৰিছে মহিলাসকল right beneficiaries are women so গুটেইখিনি কথা আমি ক'ব পাৰিম যে ইকোসিস্টেম এটা প্ৰভাইড কৰা হৈছে য'ত এই ক্ষেত্ৰত তেওঁলোকক holistically empower কৰিবলৈ চেষ্টা কৰিছে লগতে এই বছৰ যেটো ৰিপাব্লিক ডে প্যাৰেড আছিল হেকিনিও বহুতখিনি প্ৰশংসা বুটলিবলৈ সক্ষম হৈছে কাৰণ women leading contingents from the first time in the history right তেওঁলোকে প্যাৰেড কৰিছিলে লগতে saluting the female head of the state symbolizing women and tribal pride right so ইমান খিনি আমি দেখিছো 76 years of পাছত কিমান মহিলাসকল আগবাঢ়ি আহিছে যদিও আমি আগবাঢ়ি আহিছো তথাপিও আৰু আমি আগুৱাই যাব লাগিব right but still ইমানখিনি আজি পৰ্যন্ত আমি দেখিছো কিমানখিনি এম্পাৱাৰ কৰা হৈছে right so এই ক্ষেত্ৰত কিছুমান গ্লোবাল ৰিকগনিশ্যন এণ্ড কমিটমেন্টটো পাইছে যেনে ধৰক acknowledging G20 summit recognition of gender disparity in India's development model right so যোৱা বছৰ যেহেতু আমাৰ ভাৰত চৰকাৰ G20 summit লৈছে প্ৰেসিডেন্সি লৈ আছিল so এই ক্ষেত্ৰত তেওঁলোকে যথেষ্টখিনি মাত মাৰিছে when we talk about gender disparity right so তাত তেওঁলোকে বহুতখিনি স্ট্ৰেছ কৰিছে যেনেকৈ মহিলাসকলক আমি পাৰ্টিসিপেট কৰিব লাগে right highlighting inclusion of gender equality and empowering all women and girls in G20 New Delhi leaders declaration so এই ক্ষেত্ৰত আমি এইখিনি কথা ক'ব পাৰো আৰু আটাইতকৈ বেছি স্ট্ৰেছ দিয়া হৈছে reflecting India's commitment to transitioning from women development to women led development যে women development নহয় developmentৰ ক্ষেত্ৰত কোনে কৰি আহিছে women led মহিলা সকলে হেতু লিড কৰিছে in developing right under the leadership of our prime minister ঠিক আছে so India is moving from women development to women led development so এইবিলাক কথাও আমি ক'ব পাৰো right so এইখিনি ক্ষেত্ৰত তাত ডিসকাস কৰা হৈছিল সামিটত ভাৰতৰ এইখিনি ৰোল কেস ষ্টাডি হিচাপে লোৱা হৈছিল right তাত তেওঁলোকে যথেষ্টখিনি আমাক প্ৰেজ কৰিছিল right কিন্তু there are certain challenges as well এই মহিলাসকলে নিজৰ পটেনশিয়ালখিনি লাভ কৰিবলৈ হলে কিছুমান চ্যালেঞ্জেস আছে যেনে ধৰক সোসাইটাল স্টিগমা সো মহিলাসকলক এনেকুৱাতে পাৰসিভ কৰা হয় women often encounter societal norms and stereotypes that perceive politics as a male dominated field right এই কোট কৈছে মহিলাসকল ইয়াতটো নহয় এইবিলাক হৈছে মেল ডমিনেটেড ৰাইট মতা মানুহে ইয়াত যাব লাগে সো তেনেকুৱা ধৰণৰ মানুহৰ কিছুমান পাৰসেপশন থাকে তাৰ ফলত আমি দেখিছো মহিলাসকলে পলিটিক্যাল ক্ষেত্ৰত ইমান আগবাঢ়ি আহিব নাই পৰা right লগতে lack of support to থাকে so women face barriers in accessing necessary support networks including financial resource campaign infrastructure and endorsement from the political parties right so is a ইলেকশনৰ ক্ষেত্ৰত বা যিমানখিনি ক্যাম্পেইনিং কৰিব লাগে বা যিমানখিনি কষ্ট ইনকার হৈ থাকে তাত যথেষ্টখিনি ফাইনান্সিয়াল ৰিসোৰ্সেস লাগে সো হে প্ৰপাৰ এক্সেস এটা নাথাকে হয়নে আৰু কোনে এন্ডোর্স কৰিব হেখিনিও নাথাকে তাৰ ফলত আমি দেখিছো women সকলে হে সাপোৰ্টটো নাপায় ৰাইট তাসো জেন্ডাৰ ডিসক্ৰিমিনেশনটো আছে আনইকুয়াল ট্ৰিটমেন্ট এন্ড হ্যারাসমেন্ট কৰা হয় ৰাইট সো প্ৰথমতে প্ৰেজুডিস কৰি লৈ যে এই গৰাকী পাৰিবনে নাই পৰে নাপাৰে ৰাইট মেল এজনে যিমানখিনি আমি দেখো যে বহুতখিনি তেওঁ কেপেবল হয় দে এইখিনি ক'ব পাৰে বাট ফিমেল এগৰাকী যেতিয়া আগবাঢ়ি আহে সো বহুতখিনি আসলে ডাউট আহি যায় ৰাইট সো আনইকুয়াল ট্ৰিটমেন্ট পায় হ্যারাসমেন্ট পায় ফ্যামিলি ৰেসপন্সিবিলিটি টু আছে ব্যালেন্সিং উইথ দ্য পলিটিক্যাল এসপিৰেশন বহুত কঠিন হৈ পৰে ওভাৰবাৰ্ডেন হৈ পৰে তাসো মিডিয়া বায়াস আমি দেখো সো নেগেটিভ মিডিয়া পোৰ্ট্ৰেলস ক্যান আন্ডাৰপাইন women credibility and hinder their electoral prospects লগতে আমি দেখিছোৱে কেনকুৱা AI থ্ৰুৱে বহুতখিনি ক্যাৰেক্টাৰৰ ওপৰত হৱা যি হক তেনেকে তেওঁলোকে ইউজ কৰে ৰাইট প্ৰপাগান্ডা আসলে স্প্ৰেড কৰিবলৈ চেষ্টা কৰে সো হেখিনিও এটা ইস্যু আহি পৰে তাসো আমি দিছো ল্যাক অফ কনফিডেন্স আহে সেলফ ডাউট ইন লিডাৰশিপ কেপেবিলিটিজ ৰাইট সো এনেকুৱা ধৰণৰ ইস্যুস আছে আৰু প্লাস সেক্সুয়ালাইজেশন সো অবজেক্টিফিকেশন এন্ড অনলাইন হ্যারাসমেন্ট সো এই গুটেইখিনি চ্যালেঞ্জেস মহিলাসকলে ফেস কৰে ৰাইট সো হে ক্ষেত্ৰত আমি কি কৰা উচিত
So a editorial কৈছে tailored solution must be women centric and largely addressed by women, right? Women সকলে address কৰিবই লাগিব আৰু যেতিয়া women led development হয় যিহেতু হে শীৰ্ষস্থানৰ জনে পলিচিবোৰ বনাব তাৰ মহিলা থাকিব তেওঁলোকে এম্পাথাইজ কৰিব পাৰিব ৰাইট সো এনেকা women led development to lagi logote proposed measures include establishing quotas to ensure representation of women in political roles jihetu ami dekhisu amar bharator already hi quota to anili implementing mentorship programs to support women in navigating political environments bahut important mohila hokolok joti ami nurture koribo paro especially ami asolte schoolor pai koribo paro right so titiar pai joti ami konya hontan diba tenoka girl child অকমান যদি এম্পাৱাৰ কৰো টিচাৰ্স সকলে তেওঁলোকক যদি অকমান গাইড দিয়া হয় ৰাইট সো তেতিয়া পাই হে পারসেপশন খিনি বিল্ড আপ হ'ব ৰাইট সো তেনেকৈ গ্ৰুম কৰা হ'ব লগতে প্ৰায়োৰিটাইজিং এডুকেশ্যন এণ্ড এম্পাৱাৰমেন্ট ইনিশিয়েটিভ টু বিল্ড women's confidence and leadership skills right so these are some of the proposed measures right so based on this topic at a mains perspective question আগবঢ়া হৈছে kindly question to attempt কৰিব আৰু এনেকে যেতি আপোনালোকে প্ৰ্যাকটিস কৰি থাকে পাছত মেইনস আহিলে বহুতখিনি সুবিধা হৈ পৰে ঠিক আছে সো এটা 15 মাৰ্কসৰ কোৱেশ্চন হয় উইদিন 250 ওয়ার্ডস আপোনালোকে প্ৰ্যাকটিস কৰি চাব পাৰে মুভিং ফৰৱাৰ্ড আমাৰ নেক্সট টপিকটো লোৱা হৈছে দা হিন্দু পৰা এন্টাৰ্কটিক টিটি সো এনেকুৱা ধৰণৰ টপিক বিলাক ইম্পৰ্টেন্ট হৈ পৰে প্ৰিলিমছ পইণ্ট অফ ভিউ যেহেতু এবাৰ UPSC প্ৰিলিমছ আহি আছে তাত সুধি দিব পাৰে লগতে মেইনসটো সুধিব পাৰে right so current context ami sao India to host 46th Antarctic Treaty consultative meeting in Kochi Kerala right so Kochi Kerala 46th Antarctic Treaty to hold koribo teloke so the meeting reflects India's growing role as a responsible global stakeholder in efforts to preserve Antarctica dekhise so ame bharator jimankhini growing role as a responsible global stakeholder ei khetrot jeto ami 46th Antarctic Treaty yate held korim so he khetrot bahut kini ami dekhim global recognition ami pam right aru jehetu ami koi asu bharote eta responsible country hisabe establish koribo saise nijoke aru amar kisan vision ase se ami global leader hobo bisaisu by the year 2047 right eta developed country hisabe ৰূপান্তৰ হ'ব বিচাৰিছো সেই ক্ষেত্ৰত এনেকুৱা ক্ষুদ্ৰ যিমানখিনি ৰেসপন্সিবিলিটি আছে বা এনেকুৱা যিমানখিনি ৰোল আছে সেইখিনি ইপ্লাকে দৰখাই যে আমি কিমান বেছি ৰেসপন্সিবল হয় ৰাইট ওকে so about Antarctic Treaty ami jodi sao it was signed in the year 1959 by 12 countries and came into effect in the mid 1960s all right objective homo ami jodi sao demilitarization and peaceful use of Antarctica freedom of scientific cooperation and environmental protection all right so these are some of the objectives so member nations ami jodi sa initially treaty signed by 12 countries currently they have 56 party as it did not 56 parties ase aru India became the party to the treaty in the year 1983 recently India enacted Indian Antarctic Act of 2022 reaffirming its commitment to the Antarctic Treaty right aru secretariat code ase Buenos Aires ase Argentina all right so this is about the Antarctic Treaty monot thoi dibo eta ekhini sauk yar Antarctic Treaty main points kini hoise no military use right so yat military use hobo na lage right ekhini amar সম্পত্তি hoise global সম্পত্তি হয় so freedom of scientific investigation ya jiman khini scientific investigation koribo hetu totally freedom hobo laibo june june koribo bisare right je yat kako badha dibo nware so free exchange of scientific plans and data any territorial claims put on hold right kono dhonok territorial claims koribo nware nuclear free zone yet kono dhonok nuclear ityadi ibla use koribo nware applies to land but not seas all stations open to inspection by other nation and national laws apply to citizens not areas right and the treaty may be modified at any time requires unanimous agreement of the treaty nations and all treaty nations to ensure no one carries out acts against the treaty all right so these are the main points of Antarctic Treaty ito monot thoi dibo ইতিয়াৰ পৰা আপোনালোকে আমাৰ ভিডিঅ'জ বোৰৰ PDF সমূহ লাভ কৰিব পাৰিব আমাৰ কেৰিয়াৰ ক্লাছৰ WhatsApp চেনেলটোত গৈ আৰু WhatsApp চেনেলটোৰ লগত জড়িত হ'বলৈ এই ভিডিঅ'টোৰ তলত যেটো ডেসক্ৰিপচন বক্স আছে তাতে এটা লিংক প্ৰভাইড কৰা হৈছে
সেই লিংকটোত ক্লিক কৰিলে আমাৰ লগত আপোনালোক জড়িত হ'ব পাৰিব আৰু তাতে এক্সাম ৰিলেটেড বিভিন্ন ধৰণৰ PDFs সমূহ এভেইল কৰিব পাৰিব ঠিক আছে অলৰাইট সো এইখিনিয়ে আছিলে আজি আমাৰ টপিক সমূহ আই হোপ ইট ইজ বেনিফিচিয়েল আৰু আপোনালোকৰ যদি কিবা ফিডবেক বা কিবা ডাউট থাকে আমাক কমেন্ট সেকশনত দিবলৈ নাপাহৰিব টিল দেন বাই বাই